A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. من كتاب معراج التشوف إلى حقائق التصوف تأليف الشيخ الإمام سيدي أحمد عبد الله أحمد ابن عجيبة الحسني رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. Alhamdulillah, kembali kita berjumpa dalam pengajian kitab Mi'rajut Tashawuf ila Haqa'iqi At-Tasawuf yang menjelaskan tentang istilah-istilah tasawuf karangan daripada Sayyidil Imam Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala an. Semoga saya menjumpai para sahabat sekalian, para ahbab, para jamaah sekalian, tuan-tuan dan puan-puan dalam keadaan sehat walafiat, senantiasa mendapatkan lindungan dan pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Insyaallah kali ini kita akan membahas kaidah yang ke-25. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi shalihin fid dharain. Allahumma amin. Dan bagi para sahabat yang belum memiliki kitab, boleh download di Google ya. Mi'rajut Tashawufi ila Haqa'iqit Tasawuf PDF. Bismillahirrahmanirrahim. At-tuma'ninah wa hiya sukunul qalbi ila Allah 'ariyan 'anit taqallubi wal ittirab thiqatan ya bidhamanihi wa iktifa'an bi'ilmihi wa rusukhan fi ma'rifatihi وتكون من وراء الحجاب بتواتر الأدلة واستعمال الفكرة أو بتوالي الطاعة ومجاهدة الرياضة وتكون بعد زوال الحجاب بتمكن النظرة ورسوخ المعرفة فقوم اطمأنوا بوجود الله من طريق البرهان أو البيان وقوم اطمأنوا بشهود الله بعد ظهوره من طريق العيان فالأول للعلماء والثاني للعباد والزهاد والصالحين والثالث للعارفين المقربين. Tuma'nina ya, tuma'nina bermaksud ketenangan jiwa. Istilah tuma'nina dalam Al-Quran banyak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antaranya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inilah dua ayat sebagai contoh dalil daripada Al-Qur'an yang menjelaskan tentang istilah tuma'nina yang digunakan atau digunapakai oleh ahli tasawuf dalam menjelaskan tentang hal keadaan hati seorang hamba yang sedang melalui perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk mengetahui secara mendalam
tentang tumaknina, demikian juga peringkat-peringkatnya, maka kita akan memulakan untuk membahas ya kitab ini sesuai dengan apa yang telah diterangkan oleh Sayyidil Imam Ibnu Ajibah radhiyallahu taala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid dharain dalam kitab ini. Beliau berkata, at-tuma'nina wa hiya sukunul qalbi ila Allah 'ariyan 'anit taqallubi wal ittirab. Kaidah 25 atau istilah 25, istilah ya, yang ke-25 adalah at-tuma'nina. Tuma'nina ialah tenang dan damainya hati bersama Allah Subhanahu wa taala, terbebas dari kebimbangan dan kelabilan atau sesuatu ya, yang tidak menentu ya, berkenaan dengan suasana hati, percaya kepada jaminan dan janji Allah Subhanahu wa taala dan merasa cukup dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala akan dirinya. Inilah penjelasan pertama daripada at-tuma'nina. Makna tumaknina adalah ketenangan dan kedamaian hati senantiasa bersama Allah. Ya. Jadi bukan kedamaian bersama makhluk. Kalau kedamaian bersama makhluk tidak dianggap sebagai tumaknina dalam istilah tasawuf. Tumaknina dalam istilah tasawuf ini tak sama dengan istilah tumaknina dalam fiqh atau dalam fikih ketika menjelaskan tentang beberapa rukun di dalam sholat. Di antaranya tumaknina kan. Tumaknina artinya diam sejenak. Adapun istilah tumaknina dalam tasawuf adalah suatu ketenangan dan kedamaian yang tercipta dalam hati seorang hamba yang senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Ketenangan itu bersumber daripada kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketenangan yang bukan disebabkan karena bersama Allah Subhanahu wa taala, kedamaian ketika kita mendapatkan nikmat misalnya, atau kedamaian yang kita kecapi, kita rasai ketika kita sedang mendapatkan hadiah dari seseorang, maka itu tidak dianggap sebagai tumaknina dalam istilah tasawuf. Karena istilah tumaknina dalam tasawuf adalah tenang dan damainya hati seorang hamba yang senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga percaya kepada jaminan dan janji Allah Subhanahu wa taala. Kita harus percaya dengan apapun yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwa semuanya akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang telah dijanjikan. Karena Allah Subhanahu wa taala bukanlah zat yang pernah mengingkari janji. Tidak seperti kita. Kita ini adalah makhluk yang senantiasa ingkar ya, atas janji yang telah kita sebutkan atau kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Di antara janji Allah Subhanahu wa taala adalah memperkenankan atau mengabulkan doa-doa yang dimohon oleh hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ud'uni astajib lakum." Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya, janji percaya terhadap janji Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah Subhanahu wa taala kepada kita sangat banyak. Di antaranya adalah janji dikabulkannya setiap doa yang kita mohon, sesuai tentunya bila mana kita lakukan sesuai dengan prosedur atau sesuai dengan syarat. Demikian juga adab-adab yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya atau seandainya setelah kita berdoa ternyata apa yang kita mohon tidak ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan berarti Allah Subhanahu wa taala menyalahi janjinya. Ya, melainkan kitalah sebagai hamba yang tidak menunaikan ya, syarat ya, demikian juga adab-adab yang menyebabkan kita layak untuk mendapatkan pengkabulan dari apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara syarat terkabulnya doa kata para ulama adalah aklul halal, makan yang halal. Apabila kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi
apa yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala tidak kunjung ditunaikan sesuai dengan apa yang kita harapkan, maka yang pertama kali kita harus periksa, kita harus cek adalah makanan kita. Mungkin kita pernah memakan makanan yang haram atau setidaknya yang syubhat, maka makanan yang haram ini merupakan salah satu sebab di mana doa itu tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti Allah Subhanahu wa taala tidak menunaikan janjinya seperti yang telah disebutkan tadi, wa idza sa'alaka ibadi atau ud'uni astajib lakum. Akan tetapi memang kita tidak layak untuk mendapatkan pengkabulan doa itu. Ya, itu yang pertama. Ya, makan makanan yang haram. Yang kedua, ya, memakai pakaian yang tidak halal atau haram. Itu juga menyebabkan doa kita tidak akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan karena Allah Subhanahu wa taala menyalahi janjinya, akan tetapi memang kita tidak layak untuk mendapatkan penunaian janji itu sesuai dengan apa yang telah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita tidak menunaikan syarat-syarat terkabulnya doa. Yang ketiga, kata para ulama, kurangnya keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan terkabulkannya doa itu. Kita telah berdoa tetapi kita tidak yakin atau kurang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doa kita. Kalau kita merujuk kepada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau telah menjelaskan bahwa satu di antara syarat terkabulkannya doa adalah keyakinan kita bahwa Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa itu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mohon dan berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala pastilah akan mengabulkan permohonan dan doa kami. Inilah beberapa syarat yang perlu kita tunaikan ketika mana kita ingin memohon atau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya atau sekiranya kita telah menunaikan syarat-syarat terkabulnya suatu doa dan kita telah menjaga adab dalam berdoa, di antara adab dalam berdoa adalah tidak memaksa Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita sesuai dengan apa yang kita kehendaki. Demikian juga tidak memaksa Allah Subhanahu wa taala agar mengabulkan doa itu di waktu yang sesuai dengan apa yang kita harapkan. Kita serahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala tempat, waktu, demikian juga dalam bentuk apa Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa itu. Itu satu di antara adab dalam berdoa. Di antaranya juga ya, menghadap ke kiblat kalau bisa. Ya, atau menghadap ke langit, menengadah ke langit, seperti itulah. Nah, dalam keadaan suci, demikian juga setelah kita beristighfar, membaca salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hati yang khusyuk, demikian juga yang lainnya. Tetapi apabila syarat, demikian juga adab dalam berdoa kita telah pun tunaikan dengan baik, ya, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak mengabulkan permintaan kita sesuai dengan apa yang kita harapkan, itu bukan berarti Allah Subhanahu wa taala tidak mengabulkan doa kita. Ya. Allah tetap mengabulkan dengan syarat kita layak mendapatkan pengkabulan doa itu. Apabila Allah Subhanahu wa taala tidak mengkabulkan sesuai dengan apa yang kita harapkan, yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menggantikan pengkabulan doa itu dengan sesuatu yang sesuai dengan apa yang kita perlukan, walaupun tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Oleh karena itu para ulama menjelaskan bahwa pengkabulan doa seperti yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ada dua jenis cara. Cara pengkabulan doa oleh Allah Subhanahu wa taala itu ada dua jenis. Yang pertama adalah dalam bentuk al-istijabah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, ud'uni astajib lakum, al-istijabah. Yang kedua, pengkabulan doa dalam bentuk al-ijabah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Ujibu, daripada kata ujibu itulah terbentuk ataupun kata terbitan daripada al-ijabah. Apa maksud atau perbezaan daripada dua istilah ini?
Al-istijabah ialah pengkabulan doa yang dipohon oleh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak sesuai dengan apa yang disebutkan oleh seorang hamba itu kepada Allah. Ya, misal dia memohon agar Allah Subhanahu wa taala misal dia nak berumrah tahun ini. Tapi Allah Subhanahu wa taala tak bagi keizinan untuk berumrah. Janji rukun, demikian syarat, demikian juga adab-adab yang berdoa telah pun dia tunaikan, dan ternyata Allah Subhanahu wa taala belum lagi mengabulkan doanya. Yakinlah bahwa dia kena yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menggantikan pengkabulan doa itu dalam bentuk yang lain. Mungkin walaupun tahun ini dia belum lagi berumrah, ya, tetapi Allah Subhanahu wa taala bagi kesehatan kepada dia, kan. Semakin rindu kepada Allah, semakin cinta kepada Allah. Mungkin dia semakin rajin dalam beribadah. Nah, itulah bentuk pengkabulan yang ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah yang terbaik. Mengapa Allah Subhanahu wa taala tak bagi sesuai dengan apa yang diinginkan oleh seorang hamba itu? Karena seorang hamba itu belum lagi layak untuk mendapatkan sesuai dengan keinginannya. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala tukar atau ganti dengan sesuatu yang diperlukannya, yang dibutuhkannya, walaupun mungkin tidak menjadi keinginannya. Seperti itu, ya. Ya. Pengkabulan doa yang tidak sesuai dengan harapan kita tetapi sesuai dengan keperluan kita diistilahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dengan istilah, ya, al-istijabah. Adapun pengkabulan doa yang sesuai dengan apa yang kita harapkan, sebab apa yang kita harapkan sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala dan itulah yang terbaik untuk diri kita pada saat ini, maka bentuk pengkabulan doa itu, ya, disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dengan istilah al-ijabah. Ada istijabah, yang pertama adalah al-istijabah, yang kedua adalah al-ijabah. Pengkabulan doa sesuai dengan apa yang kita harapkan, sebab apa yang kita harapkan, apa yang kita pohon itu sesuai dengan keperluan kita dan sesuai dengan kapasiti kita, serta itulah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Jadi setelah kita memahami kedua istilah ini, al-istijabah dan al-ijabah, insya Allah kita akan terbebas daripada buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya apa yang kita pohon, apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala tak ditunaikan sesuai dengan apa yang kita harapkan, sebab kita mempunyai keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mengabulkannya dengan pengkabulan yang lain yang sesuai dengan keperluan kita, sesuai dengan kelayakan kita dan kapasiti kita. Dan insya Allah kita akan terbebas daripada buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh, ya, insya Allah. Seterusnya kata beliau, percaya kepada jaminan dan janji Allah Subhanahu wa ta'ala dan merasa cukup dengan pengetahuan Allah akan dirinya. Dia merasa cukup, ya, dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak perlu mencari muka kepada makhluk. Dia tak perlu bagi tahu kepada makhluk apa yang dilakukannya daripada jenis kebaikan. Ya, dia merasa cukup dengan pengetahuan Allah, pengawasan Allah. Jadi apapun yang dilakukannya setakat bertujuan untuk mencari redha Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk mencari tempat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan cinta, demikian juga mendapatkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amal ibadahnya tidak ditujukan untuk mendapatkan pujian, sanjungan, demikian juga pengakuan dari makhluk. Dan di antara makhluk yang dimaksud di sini bukan hanya orang lain, tetapi juga diri kita sendiri. Ya. Ketika kita melakukan ibadah dan kita merasa bangga dengan ibadah kita, itu bermakna bahwa kita sedang mencari muka, ya, kepada diri kita sendiri. Dan mencari muka kepada diri sendiri itulah yang akan menimbulkan sifat ujub dalam diri kita. Merasa bangga, ya, tinggi hati, ya, merasa bahwa kita ini adalah seorang hamba yang layak untuk mendapatkan penghormatan dan sanjungan, sama ada dari orang lain, demikian juga dari diri kita sendiri. Dan itu merupakan penyakit yang cukup halus yang setakat boleh diketahui dan dikesan oleh orang-orang yang mempunyai basirah, orang-orang yang mempunyai cahaya, ya, dalam jiwa dia. Dalam Al-Quran diistilahkan dengan furqan, ya, cahaya yang mampu membezakan antara al-haq dan batil, demikian juga mampu membezakan antara
sesuatu yang benar, yang lebih benar dari benda-benda yang benar. Maknanya ya fikul aulawiyat lah. Ada benda-benda yang benar misalkan, ya perkara-perkara yang betul, yang benar, yang ya, tetapi ada di antara benda-benda yang benar itu yang lebih benar. Ya. Ahaq, ya. Daripada al-haq. Haqaiq kan, ya, sesuatu yang paling benar dari seluruh kebenaran. Dan di dalam Al-Qur'an itu diistilahkan dengan furqan. Allah Subhanahu, dan cahaya furqan ini setakat wujud dalam hati seseorang yang telah sampai kepada kemuncak takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum." Wahai orang-orang yang beriman, bila mana engkau bertakwa kepada Allah, in tattaqullah yaj'al lakum furqana, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan satu cahaya dalam jiwamu. Furqan, dipanggil furqan. Cahaya inilah yang akan memberikan kefahaman kepada kita tentang mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang batil. Demikian juga dengan adanya cahaya furqan ini kita mampu membezakan antara sesuatu yang terbaik daripada perkara-perkara yang baik. Seperti itu. Allah. Ya, merasa cukup dengan pengetahuan Allah. Dan merasa cukup dengan pengetahuan Allah inilah, merasa cukup dengan pengetahuan Allah inilah yang menyebabkan para aulia itu merasa malu untuk memohon sesuatu kepada Allah. Bukan bermakna mereka tidak hormat dan tidak tawadhu, tidak merasa kerdil di hadapan Allah Subhanahu wa taala, merasa tidak berhajat dan tidak butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi mereka telah mengetahui dengan sepenuh keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang terjadi pada dirinya. Sehingga mereka merasa malu untuk meminta sesuatu karena mereka merasa tidak layak untuk mendapatkan sesuatu yang diminta itu karena ya rasa kekurangan yang ada pada dirinya. Dan itu satu di antara tanda kesempurnaan adabul ubudiyah seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu telah dicontohkan oleh Sayyidina Ibrahim alaihissalam ketika malaikat datang menawarkan bantuan ya kepada beliau ya di saat beliau ingin dibakar. Ya, dibuanglah ke tungku api yang begitu besar oleh Namrud. Tapi beliau mengatakan ilmuhu bihali yughnini an su'ali. Ya, pengetahuan Allah Subhanahu wa taala tentang apa yang berlaku pada diriku menyebabkan aku tidak perlu memohon sesuatu kepadanya karena Allah Subhanahu wa taala lebih paham dan lebih mengetahui tentang apa yang berlaku pada diriku. Dan ini merupakan satu di antara maqam yang luhur, demikian juga yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan bermakna seseorang wali atau seorang nabi yang memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala maqamnya lebih rendah dibandingkan Nabi Ibrahim yang tidak meminta apapun kepada Allah Subhanahu wa taala pada saat itu. Ya, di kulli maqamin maqal. Jadi kena tengok juga lah ya keadaan seorang nabi itu. Ya, ada terkadang-kadang seorang nabi itu diletak pada suatu keadaan di mana mereka wajib untuk memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadi contoh terbaik bagi umatnya. Terkadang-kadang juga ada masa-masa tertentu seorang nabi itu malu nak meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala juga sebagai contoh kepada umat mereka. Seperti mana yang telah diperagakan atau dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga para nabi dan rasul lainnya. Adapun berkenaan dengan apa yang sedang menimpa kita saat ini, maka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai ungkapan rasa kelemahan kita, demikian juga kekerdilan kita dan juga rasa kebersalahan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala menyebabkan kita wajib untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai ungkapan rasa kekurangan, rasa berhajat, demikian juga rasa berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi doa yang kita lantunkan bukan bertujuan untuk memberitahu atau mengingatkan Allah Subhanahu wa taala tentang apa yang kita perlukan, demikian juga tentang apa yang sedang berlaku saat ini. Apabila ada seorang hamba yang memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala
dengan tujuan untuk memberitahu, apatah lagi untuk memaksa Allah Subhanahu wa taala memberikan apa yang menjadi kehendak dan keinginannya, maka itu adalah satu di antara bentuk su'ul adab, bentuk maksiat, dosa besar yang menyebabkan hati seseorang akan semakin suram, akan semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuan kita berdoa itu bukan untuk memberitahu kepada Allah Subhanahu wa taala tentang apa yang kita rasakan saat ini, tapi tujuan kita berdoa adalah untuk menunjukkan, untuk menzahirkan rasa penghambaan kita kepada Allah, yang kita ini adalah makhluk yang sangat perlu kepada Allah, yang lemah, demikian juga kerdil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, adab-adab seperti itulah yang diajarkan oleh ilmu tasawuf. Setakat ini ramai di antara kita yang berdoa dengan tujuan nak bagi tahu kepada Allah yang kita ini sedang perlu tentang sesuatu, ataupun nak memaksa Allah Subhanahu wa taala agar menuruti apa yang menjadi kehendak kita, dan itu adalah punca kepada semakin menderitanya hati kita dalam kehidupan dunia ini. Ya. Oke ya. Seterusnya kata beliau, dan merasa cukup dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala tentang dirinya. Ia adalah keteguhan jiwa dalam ma'rifah, dalam bermakrifah kepada Allah. Dan tumaknina juga ini berlaku di dalam hati seorang hamba yang telah bermakrifah dengan kemakrifahan yang kukuh dan teguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana makrifah seseorang atau pengenalan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala telah pun kukuh, maka hatinya akan menjadi tenang, menjadi tentram. Bukan tentram bersama makhluk, akan tetapi tentram bersama Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Adapun merasa tentram bersama makhluk itu hijab. Hijab yang cukup halus, hijab yang cukup menipu. Ya kan? Sama ada kita merasa tentram bersama ibadah kita, sholat kita, puasa kita, sedekah kita. Ya, selepas kita bersedekah kita rasa diri, seronoknya hati ini misalkan. Kalau bahasa Jawa itu hati dia rasa maknyus lah. Maknyus itu maknanya seolah-olah hati dia sejuk, tentram, damai sebab dia dah melakukan kebaikan tuh. Maknanya ketentraman yang tercipta disebabkan karena dia melakukan kebaikan dan dia senantiasa merasa tentram bersama kebaikan itu bermakna bahwa amal ibadahnya belum lagi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebab masih lagi terikat oleh hatinya. Masih lagi terikat oleh hati kita. Bila amal ibadah itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pertama kata para ulama, bila mana amal ibadah itu dilakukan sesuai dengan aturan syariat, batasan-batasan syariat. Yang kedua, disertai dengan keikhlasan jiwa, keikhlasan hati. Dan satu di antara tanda yang seseorang itu ikhlas dalam melakukan amal adalah ketika mana dia telah mampu untuk melupakan amal itu. Ya, melupakan amal itu. Tapi kalau amal kita masih lagi kita kira, kita hitung, kita catat, alhamdulillah 2 hari lepas saya dah berderma 1.000 ringgit. Lepas itu pula tahun lalu saya dah berderma, dah baca Al-Quran 2 kali khatam. Misal kita kira, kita ingat, demikian juga apatah lagi kita cerita kepada orang lain dengan rasa bangga, merasa diri kita hebat, maka itu tanda bahwa amal ibadah kita belum diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amal yang telah mampu kita lepaskan daripada ingatan dan ikatan hati kita. Ingatan, fikiran dan ikatan hati kita. Boleh ya? Sesuai dengan maksud dan makna daripada al-ikhlas minal khulus. Ya, bimakna naqa, yang bermaksud bersih. Ya, suci daripada apa? Ya, suci dan bersih daripada tujuan-tujuan selain daripada Allah, dan juga telah bersih daripada ingatan. Ya, ingatan kita. Itulah kesempurnaan ikhlas yang disebutkan oleh para ulama. Allah. Oke. Seterusnya kata beliau radhiyallahu ta'ala, ia dalam segala kondisi keadaan pada fase awal senantiasa mengikuti petunjuk-petunjuk syariat yang benar. Nah, itulah awal permulaan dari terciptanya tumaknina dalam jiwa, yaitu senantiasa tunduk dan patuh kepada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala,
demikian juga perintah-perintah agama secara am. Tidak komplain kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala, sama ada daripada sudut syariat, demikian juga dari sudut hakikat. Dia senantiasa pasrah, tunduk dan patuh ke atas apapun yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu merupakan permulaan daripada terciptanya sifat tumakninah dalam jiwa seorang hamba. Pemikiran yang lurus, mentadabburi keagungan-keagungan Allah Subhanahu wa taala, ataupun senantiasa melakukan ketaatan dan mujahadah. Nah, itu syarat yang kedua, senantiasa melakukan mujahadah, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai anak tangga menuju kepada tumakninatul qalb, ketenangan jiwa dan ketentraman bersama Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah dia berjaya melalui perjalanan kerohanian dengan baik, pandangan hatinya menjadi semakin tajam dan ma'rifahnya semakin kepada Allah Subhanahu wa taala akan semakin kuat dan kukuh. Mereka inilah yang disebut para ulama. Para ulama dipanggil para ulama, al-ulama ubillah. Bukan ulama-ulama seperti istilah yang kita gunakan saat ini. Saat ini kan suka-suka hati aja kita bagi gelaran kepada orang lain atau kepada seorang dengan gelaran ulama. Ya, Allahu Akbar. Gelaran ulama itu gelaran yang cukup mulia, tuan-tuan dan puan-puan. Seseorang di zaman dahulu, atau kalau kita kembali kepada istilah-istilah agama kita, seseorang yang layak untuk dipanggil ulama itu adalah seorang yang betul-betul kedalaman ilmu mereka itu luar biasa. Demikian juga kefahaman mereka, akhlak dan budi pekerti mereka cantik, ya kan, comel, indah, luhur. Demikian juga kemampuan mereka untuk menjaga diri dari apapun jua yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala murka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Adapun saat ini bila mana kita jumpa dengan seorang yang pandai cakap, ya kan, baru lagi taubat 1-2 tahun, guna sorban, guna jubah, guna tongkat, pandai cakap, dah bolehlah kita panggil ulama. Mana boleh, tak boleh lah. Ulama itu adalah satu gelaran yang dilekatkan oleh para ulama kepada seseorang. Adapun bila mana masyarakat yang bagi gelaran kepada seorang yang dia itu adalah seorang ulama, maknanya itu bukan ulama yang sebenar lah. Sebab ulama itu, tuan-tuan dan puan-puan, adalah gelaran. Satu gelaran kemuliaan yang disematkan oleh para ulama kepada seseorang yang diiktiraf keilmuan dia, akhlak dia, demikian juga ketakwaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Penilaian ulama itu bukan daripada masyarakat awam, bukan daripada orang-orang kampung. Contoh macam ni, ada ke seseorang mendapatkan gelaran profesor misal, tetapi gelaran itu yang bagi adalah masyarakat awam? Mana ada? Tak ada lah. Gelaran dokter atau profesor itu adalah satu gelaran yang disematkan oleh para ilmuwan kepada seseorang yang layak untuk menyandang atau mendapatkan gelaran itu. Adapun kita di Indonesia, di Malaysia, Allahu Akbar, janji seorang itu penampilan dia macam ulama, terus kita panggil ulama. Ulama ul ummah, ulama ul, mana boleh. Panggil ya ustaz lah, cukup lah. Atau pelajar lah, macam tu. Walaupun umur dia dah 70 tahun, kalau dia belum lagi sampai kepada derajat ulama, mana boleh kita panggil ulama. Dikira sebagai dosa lah tu, melekatkan sesuatu gelaran kepada seorang yang tak layak untuk mendapatkan gelaran. Itu dikira sebagai dosa. Dikira sebagai dosa. Jangan suka-suka hati kita nak menggunakan gelaran dan kita sematkan kepada seorang yang tak layak dan tak cukup syarat untuk mendapatkan gelaran ini. Sebab itu dikira sebagai kezaliman. Dan akan menjadi fitnah, menjadi isu yang besar di tengah-tengah masyarakat, sebab masyarakat akan mencontohi dan menjadikan dia sebagai referensi, sebagai rujukan dalam agama kan. Kalau dia cakap dah macam tu, maknanya masyarakat dah terima lah kan. Sebab dia anggap dia adalah seorang ulama, walaupun mungkin terkadang-kadang apa yang dia cakap itu bercanggah dengan syariat. Dan itu banyak berlaku lah
dalam kehidupan kita sehari-hari, dan boleh kita nampak lah, boleh kita tengok dalam media sosial kan, ramai ustaz-ustaz yang baru lagi belajar, baru lagi nak belajar ilmu agama, tapi dah suka-suka hati dah bagi fatwa, bagi hukum. Demikian juga dia mengeluarkan pendapat yang bercanggah dengan pendapat para ulama. Demikian juga mengkritik ya para ulama yang diiktiraf keilmuan dia. Itu tanda kehancuran lah, sebab kita tersilap dalam menyematkan satu gelaran kepada seorang yang tak layak untuk mendapatkan gelaran kemuliaan itu. Dan itu banyak saya jumpa lah ya. Saya tengok, bukan saya nak tunjuk bahwa saya ini layak untuk mendapatkan gelaran itu, na'udzubillah. Saya pun masih pelajar lagi kan, tapi terkadang-kadang saya nampak seorang tuh dipanggil ulama, dipanggil tok guru dah ya, dipanggil, malah terkadang dipanggil syekh, dipanggil al-alamah macam itu kan. Tapi ya Allah, baca Quran pun tak betul lagi ya kan. Lepas itu pula sebenar kita boleh kesan dah yang seorang itu betul-betul alim, kata tengok aja daripada pembukaan dia dalam kuliah-kuliah atau pengajian-pengajian ya. Terkadang-kadang ramai di antara kita yang pembukaan, baru setakat pembukaan ya dah banyak kesilapan dah yang berlaku, mulai daripada penyebutan sholawat, demikian juga pengembalian domir atau kata ganti orang lah kalau dalam bahasa Melayu ya, kepada sesuatu yang tak sesuai dengan apa yang uslub dia. Itu kan tanda yang seorang itu sebenarnya tak cukup lagi mendapatkan, tak cukup syarat lagi untuk mendapatkan gelaran sebagai seorang ulama ya. Adapun zaman dahulu, seorang mendapatkan gelaran ulama itu adalah seorang yang betul-betul alim, faham tentang agama secara mendalam, fiqh dia mantap, demikian juga tauhid dia mantap, demikian juga ilmu tasawuf dan dengan tubuh badan mereka dan bersebati dengan jiwa mereka. Apapun soalan yang disampaikan kepada mereka, terus dia orang boleh jawab ya, sekali dengan dalil dia, hujjah dia ya, sekali dengan dia istimbat hukum dia ya kan, macam mana cara proses hukum itu sehingga boleh menjadi satu hukum yang diterima oleh para ulama. Macam tu kita pula nak menjawab satu soalan pun pening kepala kita. Kalau tak ada handset memang tak boleh nak jawab, tak boleh nak jawab langsung dah. Mana boleh kita mendapatkan gelaran ulama macam ilmu pun tak, ya Allah. Tak payahlah kita menggila-gilakan diri kita nak mencari gelaran, demikian juga iktiraf daripada orang lain yang kita ini ulama. Alangkah lebih baiknya kita letak diri kita sebagai seorang yang jahil. Ya, seorang yang jahil atau sebagai seorang yang baru lagi nak belajar agama. Saya nampak di beberapa television ya, nampak yang ya Allah, bukan kita nak menghina seseorang, bukan menghina. Dia orang pun lebih mulia dibandingkan saya secara pribadi. Tetapi ada amanah ilmiah yang kita kena sampaikan kepada masyarakat. Tak payahlah kita bagi gelaran kepada ustaz ataupun ulama kepada seorang yang baru lagi belajar agama. Sebab itu akan merosakkan diri dia dan juga merosakkan masyarakat. Ketika mana masyarakat telah panggil dia bagi gelaran ulama kepada dia, dia akan merasa diri dia itu ulama. Ya, sehingga dia merasa bahwa dialah seseorang yang layak untuk dijadikan rujukan ya, dalam masalah-masalah agama, dan itu adalah satu di antara sebab atau punca berlakunya fitnah di tengah-tengah masyarakat ya. Kalau nak faham tentang agama, kita kena jumpa bersemuka dengan para ulama yang sebenar-benar ulama ya. Sebab dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan kan, memerintahkan kita untuk berjumpa dengan para ulama. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Datanglah jumpa dengan para ulama, kena bersemuka ya, dengan para ulama bila mana kita tak faham tentang sesuatu perkara berkenaan dengan agama kita ya, berjumpa dengan ulama yang sebenar-benar ulama ya, bukan ulama-ulama palsu lah, ulama-ulama ya, yang menggunakan agama sebagai topeng untuk mendapatkan kepentingan diri dan kepentingan golongan. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Seterusnya kata beliau,
waqtifa'an bi'ilmihi wa rusukhan fi ma'rifati wa takunu min wara'il hijabi bitawaturil adillati wa isti'malil fikrah aw bitawali ta'ati wa mujahadatir riyadah wa takunu ba'da zawalil hijabi bitamakkunin nazrati wa rusukhil ma'rifah faqamu nitma'annu biwujudillah min tariqil burhani wal bayan awil bayan. Kata beliau radhiyallahu taala an, di antara golongan tersebut ada yang merasa tentram dan gembira dengan kewujudan Allah Subhanahu wa taala dengan jalan dalil ataupun al-bayan, keterangan syar'i. Mereka ini disebut sebagai golongan ahli ibadah. Ya. Allahu akbar. Ahli zuhud dan orang-orang soleh. Ada pula golongan yang merasakan kedamaian bersama Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan syuhud penyaksiannya kepada Allah Subhanahu wa taala setelah melalui jalan ayan atau ayan, penyaksian dengan sir. Mereka inilah golongan ketiga, yaitu golongan al-arifina billah wal muqarrabin. Jadi manusia ini dalam maqam tumaknina atau dalam tumaknina, ketenangan jiwa, terbahagi menjadi tiga. Yang pertama adalah seorang yang merasa tentram bersama Allah Subhanahu wa taala melalui ibadah, walaupun mungkin ilmu dia tak seberapa dalam. Ini orang awam. Orang awam macam itu. Setelah beribadah dia merasa tentram, merasa damai, kan? Itu orang awam. Yang kedua, ya, golongan yang mendapatkan ketentraman jiwa melalui apa? Melalui ilmu dan amal. Melalui ilmu dan amal. Golongan para ulama, orang-orang soleh dan ya, ahli zuhud lah, ya, minaz zuhad wal ubad, istilah dalam kitab-kitab para ulama. Adapun yang ketiga adalah seorang yang telah sampai kepada kemuncak. Apa dia? Ada ilmu, ada amal, dan ada penyaksian. Ada penyaksian. Penyaksian tentang apa? Penyaksian tentang kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala melalui manifestasi atau tajalliyat yang Allah Subhanahu wa taala zahirkan ke dalam jiwa dan hati mereka, dan mereka menampak, melihat ya tajalli-tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maknanya golongan yang ketiga ini lengkaplah pada diri dia, ada ilmu, ada amal, dan ada penyaksian. Golongan para aulia, para muqarrabin. Adapun golongan yang kedua adalah golongan yang setakat ada ilmu dan amal aja. Adapun golongan yang pertama adalah seorang yang setakat ada amal dan ilmu dia cetek lah, ilmu dia setakat asas-asas saja. Golongan para ulama, golongan orang awam, ya, golongan orang awam. Dan untuk boleh sampai kepada tumaknina, golongan atau peringkat yang ketiga, yaitu ada ilmu dan amal serta penyaksian, kita kena mengikut kepada pentarbiyahan seorang syekh mursyid yang cukup syarat sebagai seorang mursyid. Ya, seorang mursyid al-kamil dan mukammil, seorang mursyid yang sempurna pengalaman spiritual dia, ma'rifah dia kepada Allah Subhanahu wa taala, dan boleh membimbing atau mengajak orang lain untuk sampai kepada maqam itu. Dan mereka inilah yang digelari oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai warasatul anbiya, al-ulama warasatul anbiya. Oke, itu pembahasan secara ringkas daripada istilah at-tumaknina dalam tasawuf. Istilah seterusnya, istilah nomor 27. Mohon maaf saya guna bahasa campur-campur lah, guna bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Asyauqu wal ishtiyaq. Asyauqu inzi'ajul qalbi ila liqa'il habib, wal ishtiyaqu irtiyahul qalbi ila dawamil ittisali bih. Fasyauqu yazulu bi ru'yatil habibi wa liqa'ih, wal ishtiyaqu la yazulu abadan li talabir ruhi ziyadata. Ziyadata sebagai maf'ulun bih, ya, daripada masdar yang beramal seperti fiilnya. Kalau kita belajar nahwu itu kan, terkadang-kadang masdar ini beramal seperti fiil dia. Bila mana fiil dia fiil muta'addi, maka dia kena mencari maf'ulun bih. Tapi bila mana fiil yang menjadi masdar ini fiil lazim, maka dia setakat perlu kepada fa'il je. Dan satu di antara contoh masdar yang beramal seperti macam fiil dia dalam Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu wa taala, ini ngaji nahwu pula.
walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ya, walaula daf'ul, ya, daf'ullahin nasa. Ini masdar, daf'un, masdar yang diidhofatkan kepada fiilnya, yaitu lafaz Allah Subhanahu wa taala, ya. Lalu kemudian an-nasa sebagai maf'ulun bih daripada masdar yang beramal seperti fiilnya, sama dengan ini. Ya. Beliau berkata radhiyallahu taala an, ya, wal ishtiyaqu la yazulu abadan li talabir ruhi ziyadata fi kashfil asrari wal qurbi ilal abad. Fasyaqul ammati ila zakhari fi jinani. Ya. Jinan maksudnya surga. Kalau janan maksudnya hati. Nah, kita kena paham tuh perbedaan antara jinan dan janan. Kalau jinan bermaksud surga. Kalau janan maksud dia adalah hati. Ada perbedaan. Nah? Jinan adalah surga, janan adalah hati. Sama juga kalimat atau kata yang lain. Birrun, burrun, dan barrun. Sama aja kan huruf dia, tapi tak ada baris. Nah, terkadang-kadang kita keliru atau silap dalam, ya, bagi harokah kepada kata nih. Ya. Kalau kita baca birrun artinya kebaikan, ya kan? Kalau burrun artinya gandum. Ya, barrun pula artinya daratan, hamparan darat. Ya, sama juga jannah, jinnah, junnah. Jannah maksud dia adalah surga, jinnah jin perempuan lah. Junnah perisai, macam itu. Sama juga dengan jinan dan janan. Ya. Jinan bermaksud surga, janan maksud dia adalah hati, macam itu. Fasyaqul ammati ila zakhari fi jinanihi wa syaqul khassati ila naili ridwani wa syaqul khassati ila hadrati iyani aw ayani. Tapi selalunya dibaca iyan. Oke, pembahasan tentang istilah asyauq dan ishtiyaq. Dalam menerjemahkan kata asyauq dan ishtiyaq ini dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Indonesia sama aja, kerinduan yang mendalam. Walaupun sebenarnya penggunaan daripada dua kata ini berbeza. Ya, terutamanya dalam syair-syair cinta para sufi ahli tasawuf. Ya, beliau akan menjelaskan secara secara terperinci, ya, dalam kitab ini. Beliau berkata asyauq, kata asyauq dan al-ishtiyaq, kan kita akan membahas tentang dua istilah. Asal kata dia sama, kata terbitan dia sama. Asyauq dan al-ishtiyaq ini sama aja. Tetapi perbezaan wazan yang menyebabkan perbezaan makna. Kata para ulama nahwu, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna. Ya, penambahan, ya, susunan kata, penambahan huruf dalam susunan kata walaupun kata terbitan dia sama, itu akan menyebabkan bertukar atau bertambahnya makna yang tercipta. Ya, contohlah, syauq bermakna rindu. Rindu ingin bertemu. Ya kan? Rindu ingin bertemu. Dan beliau akan jelaskan. Dan al-ishtiyaq adalah rindu untuk bersama. Beza, ya, cukup berbeza. Syauq adalah kerinduan ingin bertemu. Bila mana dah berjumpa dah, maka syauq itu akan hilang. Ya, dan bila mana dia merasa ingin senantiasa bersama kekasih dia, maka bertukar pula istilah dia menggunakan al-ishtiyaq. Macam tu. Berbeza antara asyauq dan al-ishtiyaq. Di sini beliau akan jelaskan. Asyauq ialah kegelisahan hati yang ingin segera berjumpa dengan sang kekasih. Hati yang senantiasa gelisah, rindu sangat kan nak jumpa dengan kekasih dia. Tiap-tiap hari dia termenunglah, menghayal, melamun, kalau dalam bahasa Indonesia melamun, tengok rindunya. Tengok kereta yang lalu, ingatkan kekasih dia yang lalu kat situ. Ya kan? Dengar ada orang sebut nama misalkan Aisyah. Ya, sebab nama kekasih dia Aisyah, ingatkan yang disebut itu adalah kekasih dia walaupun ternyata anak jiran sebelah. Itulah orang yang sedang dimabuk cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia senantiasa merasa rindu, senantiasa merasa kangen, ingin jumpa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana rasa rindu ingin berjumpa dengan sang kekasih sebelum perjumpaan berlaku itu ada pada diri seorang hamba, maka istilah itu dipanggil dengan istilah asyauq. Ya, asyauq ila liqa'il mahbub. Macam itu. Asyauq ialah kegelisahan hati
yang senantiasa terbakar oleh rasa cinta dan rindu, yang ingin segera berjumpa dengan sang kekasih. Allah. Dia senantiasa gelisah, senantiasa merasa risau selagi dia belum berjumpa dengan kekasih dia, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan al-ishtiyaq ialah damainya hati atas kekalnya ya perhubungan cinta dengan zat yang dicintai, maknanya kebersamaan yang senantiasa kekal bersama sang kekasih dia. Keinginan untuk senantiasa bersama. Yang pertama tadi, keinginan untuk kerinduan dan keinginan untuk berjumpa. Yang kedua pula, al-ishtiyaq adalah keinginan kerinduan yang membakar hati dia, yang bergelora dalam jiwa dia untuk senantiasa bersama dan menyertai kasih dia. Asyauq akan sirna saat perjumpaan dengan sang kekasih. Ya, rasa syauq nih, rasa rindu ingin berjumpa ini akan hilang, akan sirna ketika mana berlakunya perjumpaan dengan kekasih. Ya. Manakala al-ishtiyaq tidak akan hilang, tidak akan punah, tidak akan sirna ya selamanya, disebabkan karena keinginan yang bergelora ruh seseorang hamba itu untuk senantiasa menyingkap rahasia-rahasia ilahiyah serta keinginan untuk senantiasa dekat kepadanya. Itulah perbedaan antara asyauq dan al-ishtiyaq. Kita kena paham betul lah bila mana kita baca kitab tasawuf nanti, terkadang-kadang seorang syekh atau seorang ulama wali menyebutkan kata ishtiyaq dan syauq dalam syair-syair cinta mereka. Kita kena paham, maksud asyauq ini adalah keinginan untuk berjumpa, rasa rindu ingin berjumpa kepada sang kekasih, manakala al-ishtiyaq adalah keinginan untuk senantiasa membersamai, untuk senantiasa menyertai sang kekasih dia. Maka asyauq atau kerinduan terbahagi menjadi 3 peringkat. Peringkat yang pertama adalah golongan awam. Ya, orang-orang awam lah, orang biasa macam kita nih. Yaitu kerinduan kepada keindahan surganya. Yang dirindukan setakat surga aja orang awam tuh. Ya, dia sholat, sebelum sholat tuh dia terbayang surga. Oh, ya, saya nak sholat nih. Terbayang dah. Oh, kak surga nanti makanan sedap-sedap. Tak payah nak masak, tak payah nak order. Sebut je dalam hati terus, ya, siap hadapan. Dah tersedia di hadapan dia. Ya, tak payah guna pelayan, tak payah. Sebut je dalam hati, lintaskan dalam hati dan keinginan, dah terus. Ya, hadirlah makanan yang kita inginkan tersebut. Demikian juga tengok terbayanglah keindahan rumah, gedung-gedung binaan yang Allah akan anugerahkan kepada seorang hamba yang senantiasa taat kepadanya. Itu aja yang terbayang dalam pikiran dia. Nah, ini kerinduan orang awam nih, budak-budak kecil lagi, budak tadika lah istilah kita. Kalau dalam bahasa Indonesia anak-anak TK. Ya, taman kanak-kanak. Seseorang yang melakukan ibadah karena Allah Subhanahu wa taala karena dia merindukan ya surga Allah, merindukan ya kenikmatan surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang awam macam itu. Allahu Akbar. Yang kedua, golongan khas, yaitu seorang yang senantiasa rindu, ya, ingin mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang dilakukannya adalah bertujuan untuk mendapatkan redha Allah. Ini tingkatan yang kedua, belum sempurna lagi. Tujuan dia nak mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala. Redha aja yang diinginkan. Ya. Adapun golongan yang ketiga adalah golongan ya khassatul khassah, yaitu kerinduan ya kepada Allah Subhanahu wa taala atau kerinduan ataupun keinginan untuk segera berada di hadrah Allah Subhanahu wa taala dengan menyaksikannya. Dan inilah yang merupakan harapan utama bagi para aulia, senantiasa ingin bersama Allah Subhanahu wa taala, senantiasa ingin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan golongan inilah yang akan mendapatkan 3 hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala, sama ada di dunia demikian juga di akhirat. Di dalam suratul Waqiah Allah Subhanahu wa taala membahagi golongan orang-orang beriman ini menjadi 3 golongan. Yang pertama adalah ashabul yamin. Yang pertama adalah manusia terbahagi menjadi 3 golongan. Yang pertama adalah ashabus shimal, yang kedua adalah ashabul yamin, dan yang ketiga adalah minal muqarrabin. Adapun ashabus shimal itu orang-orang kafir, tak ada pembahasan tentang mereka. Ya. Golongan yang kedua daripada golongan orang-orang beriman ya, adalah ashabul yamin. Seseorang yang beriman rajin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi
tujuannya masih lagi ada keinginan untuk mendapatkan benda-benda yang bersifat keduniaan ataupun balasan di akhirat nanti. Ya. Contoh dia nak surga, pahala, umur yang panjang, keberkatan dalam rezeki, demikian juga semakin luas rezeki dan semakin seronok hidup dia di dunia ini, itu orang dikira sebagai orang awam lah. Adapun golongan ini mendapatkan surga di akhirat nanti, insya Allah janji dia mati dalam keadaan beriman, Allah Subhanahu wa taala akan bagilah surga kepada dia. Adapun golongan yang ketiga, ya, minal muqarrabin. Ya, golongan minal muqarrabin ini akan mendapatkan 3 hadiah sekali daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam suratul Waqiah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihan wa jannatu na'im." Adapun seseorang yang tergolong sebagai golongan muqarrabin, yaitu seseorang yang senantiasa merindui kebersamaan dan kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dari golongan para aulia, para muqarrabin, mendapatkan hadiah 3 sekali. Ya. 1 di dunia ini dan 2 di akhirat nanti. Kebahagiaan atau hadiah kebahagiaan yang Allah bagi di dunia ini adalah kemakrifatan, makrifah kepada Allah, cinta dan rindu kepada Allah. Adapun di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan bagi surga. Surga kenikmatan ya, zahir. Demikian juga kemuncak daripada surga yaitu ya, an-nazrah ila wajhil karim, memandang kepada wajah Allah Subhanahu wa taala. Ya, wujuhu yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Itulah golongan para aulia. Ya, mendapatkan kebahagiaan ketika mana Allah Subhanahu wa taala bagi kebenaran kepada dia untuk boleh memandang wajah Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Yunus Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Seseorang yang telah menyempurnakan maqam ihsan dia, lilladzina ahsanul husna, ya kan? Ahsanul husna, ya, dia akan mendapatkan ya, hadiah di akhirat nanti. Yang pertama adalah surga, kenikmatan zahir, wa ziyadah, demikian juga tambahan. Yang dimaksud dengan tambahan ini adalah kenikmatan ketika mana seorang dibenarkan untuk boleh menatap kepada wajah Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah kemuncak daripada nikmat dan anugerah yang Allah bagi kepada seorang hamba. Okay. Seterusnya al-ghirah. Kita baca dulu kitab asal dia, para jamaah, para sahabat boleh download dah ke Google agar boleh menyimak ya bacaan kitab ini. Boleh download ke Google, free je, boleh tengok nanti. Kaidah 28 al-ghirah. Al-ghiratu karahiyatu ru'yati habibika 'inda ghairika fayahiju at-tanafus. Allahu akbar. Fi hiyazati. Qala Shibli radhiyallahu ta'ala an, al-ghiratu ghiratan. Faghiratul bashariyati 'ala an-nufus wa ghiratul ilahiyati 'ala al-qulub. Wa ma'nahu anna at-tab'a al-bashari yakrahu ay yara mahbubahu 'inda ghairihi. Allahu akbar. Kazawjati masalan. Wal haqqu ta'ala yakrahu ay yara quluba awliyaihi muta'alliqatan bi ghairihi. Wa fil hadits la syai'a aghyaru min Allah. ولذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. انتهى. وما في الوجود إلا الغيرة الإلهية سرت في مظاهر تجلياته. سبحان الله. فغيرة النفوس للعامة وهي غيرتهم على هتك حرمة حريمهم، وغيرة القلوب للخاصة وهي غيرتهم على قلوبهم أن تميل لغير محبوبهم، وغيرة الأرواح والأسرار لخاصة الخاصة وهي غيرتهم على أرواحهم أن تلتفت إلى شيء دون محبوبهم، وغيرتهم على حبيبهم أن يميل إلى غيرهم. وعلى هذا الأمر العظيم حق العبد أن يغار كما قال الشاعر: إذا لم أنافس في هواك ولم أغر عليك ففي من ليت شعري أنافس،
fala tamqutanna nafsi fa anta habibuha fa kullu mri'in yasbu ila ma yujanisu. Allah. Wa qad yagharu al-haqqu tabaraka wa ta'ala ala awliyaihi fayantaqimu min a'daihi idza azawhum. Wa min ghiratihi aidan alaihim alla yuzhirahum li jami'il khalqi fayadunna bihim ala khalqihi hatta yalqawhu tahta astaril khumuli wa hum araisu hadratihi. Subhanallah. Ya. Kaidah 28 atau istilah 28 yang perlu kita faham berkenaan dengan istilah-istilah yang selalu digunakan oleh para aulia atau para sufi dalam kitab-kitab tasawuf adalah al-ghirah, ya, sifat cemburu. Ya. Al-ghirah ialah ketidaksukaan dirimu melihat kekasih, ya, berada di sisi orang lain. Ini gambaran. Ya. Sehingga membakar semangatmu atau kecemburuanmu untuk berlomba-lomba memiliki kekasih itu secara mutlak. Ya. Kalau ada orang yang cemburu, ya, kepada seseorang, sebab ada orang lain yang mendekati kekasih dia dan dia mencoba untuk melakukan sesuatu apapun yang menyebabkan kekasih dia itu hanya berpaling kepada dirinya, hanya memandang kepada dirinya, dia berusaha, maka itulah yang dipanggil dengan ghirah sebenar. Adapun bila mana seorang itu merasa cemburu tapi dia tak buat sesuatu yang menyebabkan kekasih dia senantiasa bersamanya, senantiasa hanya memandang dan memperhatikan dirinya, maka itu tak dikira sebagai ghirah, tak dikira sebagai kecemburuan. Sebab kecemburuan yang sebenar adalah kecemburuan yang disertai dengan usaha untuk mendapatkan hati sang kekasih kita secara mutlak, sehingga dia tidak berpaling tadah kepada orang lain. Itu contoh. Nanti kaidah ini kita akan bawa kepada perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sayyidil Imam Asy-Syibli radhiyallahu taala an. Sayyidil Imam Asy-Syibli ini merupakan sahabat dan murid rapat kepada Sayyidil Imam Al-Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu taala an. Yang mana beliau ini dikira sebagai seorang yang Masya Allah luar biasa, seorang masalul a'la dalam tasawuf, seorang contoh yang misali dalam bahasa Melayu atau yang ideal, yang ideal lah dalam bahasa Indonesia, dalam mencontohkan nilai-nilai tasawuf yang sesuai dengan apa yang telah diwariskan oleh baginda Rasulullah SAW, sama ada dari sudut keilmuan beliau, demikian juga akhlak dan amal beliau, luar biasa amalan beliau. Ya, ilmu beliau juga luar biasa, demikian juga makom beliau dalam dalam kerohanian itu sampai kepada kemuncak perjalanan spiritual atau perjalanan rohani yang menjadi puncak kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau ini adalah murid dekat daripada Al-Imamul Junaid dan juga di antara sahabat beliau. Al-Imam Asy-Syibli radhiyallahu taala anhu berkata, ghirah ada dua jenis. Ada dua jenis ghirah itu. Kecemburuan basyariah yaitu jasad, ya, ataupun kepada makhluk. Kecemburuan kepada makhluk berlaku pada nafsu. Allahu Akbar. Sedangkan yang kedua adalah kecemburuan ilahiyah, yaitu ya, kecemburuan kepada Allah Subhanahu wa taala karena cinta kepada Allah Subhanahu wa taala berlaku dalam hati. Contoh macam ini. Kecemburuan kepada Allah. Bila mana ada seorang hamba, ya, yang melakukan kesilapan Allah ataupun pelanggaran syariat, kita kena cemburu. Ya, kemarahan kita berasaskan nilai cemburu. Kita tak reda, kita akan marah bila mana aturan-aturan ataupun batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala dilanggar oleh seorang hamba. Tetapi kecemburuan kita ini kena terukurlah kan sesuai dengan sukatan dia. Sukatan dia adalah syariat. Ya, pada zahir, sukatan zahir adalah syariat. Manakala sukatan hakikat tak terhad. Macam tu. Sukatan tubuh badan kita ini adalah syariat. Adapun sukatan hakikat tak ada had. Ya. Macam mana pun kita marah ketika mana ada orang yang melakukan pelanggaran sebagai perwujudan rasa cemburu kita, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala sebab aturan-aturannya dilanggar oleh makhluk, maka kemarahan kita itu kena mengikut syariat. Mengikut syariat. Tak boleh kita terus tumbuk orang, ya, terus kita baling seseorang itu dengan batu misalnya, tak boleh.
ya, kena mengikut cara yang telah ditetapkan oleh syariat. Bagi nasihat dengan berlemah lembut, ya kan? Seperti yang telah dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Mula-mula dengan tangan. Tangan di sini bukan dengan pukulan, dengan kekuasaan. Bila mana kita ada kuasa, maka kita ubahlah kemungkaran itu dengan kuasa kita. Mungkin kita ada kuasa sebagai gubernur misal, atau sebagai bupati kalau dalam bahasa Indonesia, kalau dalam bahasa Melayu kalau tak silap itu sebagai adun lah macam itu kan. Atau sebagai perdana menteri, sebagai presiden, tengok kemungkaran maka kita kena ubah kemungkaran itu dengan kuasa kita. Bila mana kita tak tergolong sebagai seorang yang mempunyai kuasa, ya, fa illam yastati', kata baginda Rasulullah, fa bilisani, maka menggunakan nasihat. Tunjuk ajar, bagi tahu, bang, jangan buat macam ni bang, sebab Allah boleh marah bila mana abang tak segera bertobat dan tak berhenti daripada perbuatan yang tak sesuai dengan syariat ini, dengan cara yang baik. Ya. Kalau kita tidak mempunyai ilmu misalkan, sebab kita tak tergolong sebagai orang alim, maka sekurang-kurangnya dengan doa. Fa illam yastati' fa biqalbi, maka dengan doa lah kita doakan, ya kan? Ya, kita doakan dalam hati kita. Nah, kemarahan kita ketika mana Allah Subhanahu wa taala mempunyai aturan-aturan yang dilanggar oleh makhluk, kita marah kepada makhluk itu sebab perbuatan dia, maka itu merupakan satu di antara pembuktian rasa cemburu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam itu. Oke ya. Bermakna bahwa sungguhnya tabiat manusia pada asasnya tidak suka ketika melihat kekasihnya berada di sisi orang lain. Contoh misal istri kepada suami, ya, ataupun suami kepada istri kan. Ya. Tengok istri kita misal duduk bersama orang lain, ajnabi misal. Kalau kita tak marah, oh maknanya ya, dayus lah, itu istilah kita dayus. Apa istilah dia? Ya, dayus, istilah dia dayus. Seorang lelaki yang tidak mempunyai rasa cemburu kepada istri dia bila mana melakukan sesuatu yang tak layak lah macam itu. Namun Allah Subhanahu wa taala membenci melihat hati para kekasihnya bergantung kepada selainnya. Allah Subhanahu wa taala ini tadi kaedah ghirah itu, kaedah kecemburuan itu beliau ilustrasikan atau beliau gambarkan dengan perhubungan antara makhluk dengan makhluk. Seterusnya beliau bawa istilah ini kepada perhubungan antara Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Beliau berkata, ya, namun Allah Subhanahu wa taala benci melihat atau tak sukalah melihat hati para kekasihnya bergantung dan cenderung kepada yang lain selainnya. Ya. Dan itulah mengapa terkadang-kadang seorang wali itu mendapatkan hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala bukan disebabkan karena dosa zahir yang mereka lakukan, tetapi disebabkan karena kelalaian daripada Allah. Nah, lalai daripada Allah bagi para aulia itu adalah sesuatu yang cukup buruk dan menyebabkan Allah Subhanahu wa taala cemburu kepadanya. Allah cemburu. Ya kan? Allah sangat cemburu, Maha Pencemburu lah dalam hadis qudsi disebutkan. Ya. Allah. Demikian juga hati para aulia penuh dengan kecemburuan. Mereka merasa marahlah bila mana hati mereka itu berpaling daripada Allah. Marah bila mana aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala dilanggar oleh makhluk. Ya. Yang menyebabkan mereka itu bagi nasihatlah, tunjuk ajar kepada seorang yang melanggar aturan tersebut. Dalam suatu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud tidak ada yang lebih pencemburu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah Subhanahu wa taala adalah Maha Pencemburu. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala mengharamkan seluruh perbuatan keji yang sama ada yang nampak maupun tak nampak. Ya kan? Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Janganlah kalian mendekati perkara-perkara yang fawahish, yang keji, yang buruk, sama ada yang nampak maupun tak nampak. Mengapa Allah Subhanahu wa taala larang kita untuk melakukan atau mendekati benda-benda atau perkara-perkara yang keji macam itu? Sebab Allah Subhanahu wa taala cemburu. Maha Pencemburu Allah Subhanahu wa taala cukup hebat. Sehingga Allah Subhanahu wa taala akan marah bila mana
hati seorang hamba itu berpaling tadah daripadanya dan juga melakukan pelanggaran-pelanggaran syariat. Tapi kita jangan tak faham dan tak merasai, mengecapi kecemburuan Allah Subhanahu wa taala, sebab kita tak ada hubungan langsung. Hati kita tak ada hubungan langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya hati kita penuh dengan cinta dan rasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, sifat cemburu Allah Subhanahu wa taala akan melekat dalam hati kita. Kita akan merasai betapa cemburunya Allah Subhanahu wa taala ketika mana hati kita lalai, ketika mana hati kita berpaling tadah daripada Allah Subhanahu wa taala, walaupun mungkin setakat saja. Ya, ada rasa sesuatu yang tak kenal dalam hati kita bila mana kita berpaling daripada Allah. Itu bila mana kita tergolong sebagai orang yang cinta kepada Allah. Rasa cemburu itu akan kita ketahui. Ya. Samalah bila mana kita mencintai istri atau suami kita kan, masing-masing kita ada cemburu. Ya, daripada tatapan mata aja kita boleh merasai boleh memahami, oh, istri atau suami saya tak suka bila mana saya buat macam ni. Dia cemburu bila mana saya dekat dengan seorang nih, macam itu. Adapun seorang yang tak ada hubungan cinta langsung dengan pasangan dia, sama ada istri atau suami dia, walaupun suami atau istri dia melakukan, mohon maaf lah, pelanggaran-pelanggaran yang tak dibenarkan oleh syariat, dia relax aja kan, dia santai aja, buat tak tahu aja macam itu. Nauzubillah, itu tanda bahwa hati seseorang itu dah tak ada cinta dah. Cemburu adalah tanda yang seseorang itu ada cinta. Tetapi kecemburuan ini ya kena mengikut aturan. Jangan pula cemburu-cemburu kepada makhluk ya secara melampau, sebab itu akan menyebabkan seorang akan terjebak dengan dosa juga. Nauzubillah. Tidak ada yang wujud dalam alam ini kecuali kecemburuan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengalir atau terpancar pada sifat-sifat keagungannya. Ya, Allahu Akbar. Tapi kita yang tak faham, kita tak nampak benda. Sebab hati kita kosong dari cinta. Kalau nak mengecapi dan merasai kecemburuan atau sifat cemburu Allah Subhanahu wa taala, cintailah Allah Subhanahu wa taala sepenuh hati. Kita akan merasai isyarat-isyarat kecemburuan Allah Subhanahu wa taala melalui hati kita. Adapun bila mana tak ada hubungan cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, secemburu apapun Allah Subhanahu wa taala, kita tak akan faham. Ya, kecemburuan Allah itu. Maka kecemburuan nafsu bagi golongan awam, yaitu kecemburuan ketika ya, melanggar hukum kekasihnya. Itu orang awam. Ya. Yang kedua, kecemburuan hati bagi golongan khas, yaitu kecemburuan atas hati, ya, hati mereka dengan sebab berpaling atau cenderung kepada selain kekasihnya. Ada rasa cemburu. Dan kecemburuan ruh atau sir bagi golongan khawasul khawas, yaitu kecemburuan atas ruh. Atas ruh mereka saat melihat atau melirik kepada sesuatu apapun selain kekasih mereka, dan sebaliknya kecemburuan mereka kepada kekasih ya, yang cenderung kepada yang selainnya. Bahasa cemburu ini tak boleh kita pahami dengan akal kecuali bila mana kita telah pernah mengecapi manisnya cinta. Barulah kita akan merasai seksanya rasa cemburu. Ya. Allahu Akbar. Rasa cemburu antara makhluk kepada makhluk akan menyiksa. Itu merupakan seksaan. Seseorang yang cemburu itu hati dia terseksa. Cemburu ya kepada makhluk sebab makhluk. Adapun rasa cemburu karena Allah Subhanahu wa taala, maka rasa cemburu itu akan mencipta kedamaian dan ketentraman dalam jiwa. Maka berdasarkan perkara yang agung ini merupakan hak seorang hamba untuk senantiasa cemburu, seperti halnya seorang pujangga berkata, kalaulah sekiranya aku tidak bersaing merebut cintamu dan aku tidak cemburu kepadamu, maka kepada siapalah aku berlomba untuk mencuri cinta. Janganlah engkau murka kepada diriku karena aku adalah kekasihmu. Dan setiap insan ya kekasih bagi yang mengasihinya, atau dalam istilah kita ya secawan dalam cinta. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat cemburu kepada para aulianya, sehingga memberikan hukuman kepada musuh-musuh yang menyakiti mereka. Siapapun yang nak menyakiti para aulia ini, Allah cukup cemburu, Allah murkalah.
Oleh sebab itu dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam Sahih beliau, baginda Rasulullah SAW bersabda, meriwayatkan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, Allah berfirman, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb." Siapa orang yang memusuhi kekasihku, maka aku akan memerangi mereka. Aku akan memerangi mereka. Nauzubillah. Dan di dalam agama kita setakat 2 perkara aja yang diancam oleh Allah Subhanahu wa taala dengan peperangan. Tak ada yang lain selain daripada 2 perkara ini, 2 pelanggaran. Yang pertama adalah menyakiti atau memusuhi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah makan riba. Ya, memakan riba. Ya. Dalam surah Ali Imran, kalau tak silap. Dalam suratul Baqarah. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabu ya ayyuhalladzina wazaru ma baqiya minar riba in kuntum fa illam ta'zanu fa'zanu biharbin minallahi wa rasulih." Ya, makan riba, seorang yang makan riba akan mendapatkan ancaman, diperangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga orang-orang yang membenci atau menyakiti para aulia. Setakat 2 benda atau 2 perkara ini aja yang diancam oleh Allah Subhanahu wa taala dengan peperangan. Oleh sebab itu kita kena hati-hatilah. Jangan kita menyakiti hati seorang mukmin, sebab takut-takut ya, atau jangan-jangan seorang yang kita sakiti ini adalah seorang wali Allah Subhanahu wa taala yang mastur. Ya, yang tak zahir kewalian dia. Sebab golongan wali ini terbahagi menjadi 2. Yang pertama adalah golongan wali masyhur, yaitu golongan wali yang dikenali daripada golongan mursyid dan syekh, ya, murabbi. Adapun yang kedua adalah wali ya, mastur, yaitu para aulia Allah Subhanahu wa taala yang disembunyikan kewalian mereka, sehingga nampak di tengah-tengah masyarakat macam orang biasa aja. Malah terkadang-kadang macam pengemis misal katakan atau sebagai dia yang selalu kutip-kutip sampah kita tiap-tiap pagi itu, mungkin ya ada di antara dia orang yang tergolong sebagai wali-wali Allah Subhanahu wa taala dari golongan wali mastur. Oleh karena itu kita dilarang keras ya, untuk memusuhi, menghina, mencaci, menyakiti hati orang-orang yang beriman. Sebab seluruh orang-orang beriman adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Sama ada wali khas ataupun wali am. Ya, golongan wali ini juga terbagi menjadi 2. Ya. Wilayatul ammah dan yang kedua adalah wilayatul khassah. Wilayatul ammah atau kewalian yang umum adalah kewalian yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada seluruh orang yang beriman. Setiap orang yang beriman mesti wali Allah Subhanahu wa taala, tapi tergolong sebagai wali umum. Ya. Ada tak dalil dia? Ada. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apa dia? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Baqarah, Allahu waliyul ladzina amanu. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Itu dalil yang menjelaskan bahwa seluruh orang-orang beriman adalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala dari golongan wali ya, ammah, al-wilayatul ammah, masuk pada al-wilayatul ammah. Adapun jenis yang kedua yaitu al-wilayatul khassah adalah golongan wali-wali Allah Subhanahu wa taala yang tergolong daripada orang-orang soleh. Orang-orang yang senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang senantiasa menjaga diri daripada segala perkara-perkara yang boleh menyebabkan Allah Subhanahu wa taala murka. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna waliyallahu alladzina amanu." Ya. Inna waliyallahu alladzina amanu. Apa dia? Inna waliyallahu alladzina amanu wa amilus shalihat, dalam ayat. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadi wali kepada orang-orang yang beriman dan senantiasa wa yatawallas shalihin, yang senantiasa melakukan kesolehan dari golongan orang-orang yang soleh. Ada wilayatul ammah, ada wilayatul khassah. Macam itu. Oleh sebab itu kita tak boleh menyakiti hati setiap orang yang beriman. Ya, sebab mereka adalah wali Allah Subhanahu wa taala. Di antara tanda kecemburuan Allah Subhanahu wa taala juga ialah tidak menzahirkan atau tidak menampakkan mereka para wali-wali itu kepada semua makhluk. Ya.
dan senantiasa menyembunyikan atau merangkul mereka dari pandangan makhluk sehingga mereka hanya dapat dijumpai ya, dari tirai-tirai rahasia ketuhanan atau ilahiyah atas taufik Allah Subhanahu wa taala. Sebab para aulia bagaikan pengantin-pengantin di sisi hadrah Allah Subhanahu wa taala atau kekasih yang dicemburui oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga senantiasa disembunyikan daripada pandangan orang asing. Nah, para wali Allah itu adalah arais al-hadrah. Ya, pengantin-pengantin hadrah maknanya orang-orang yang senantiasa dijaga dengan kecemburuan Allah Subhanahu wa taala sehingga dijaga daripada pandangan orang-orang yang tidak layak untuk memandang mereka. Para aulia macam itu. Oleh karena itu untuk mengenali seorang kepastian seorang itu adalah seorang wali itu memang cukup berat. Cukup sukar lah istilah kita. Ya, macam itu. Sebab terkadang-kadang Allah Subhanahu wa taala menutupi tanda-tanda kewalian mereka sehingga nampak macam orang biasa aja. Contoh misal para aulia daripada golongan mulamatiyah atau mulamatiyah lah. Mereka macam biasa aja, sholat setakat sholat fardu aja. Yang nampak itu setakat sholat fardu aja. Tapi bila mana orang dah tidur kata orang utara, barulah dia bangun melakukan ibadah, senantiasa menyembah kepada Allah. Malah terkadang-kadang tiap-tiap hari dia berpuasa, tetapi tak seorang pun yang mengetahui yang dia itu berpuasa. Ya kan? Dia menyembunyikan amal ibadah dia. Ya. Dan wali-wali seperti itu ya, tergolong sebagai golongan mulamatiyah atau malamatiyah. Nanti kita akan jumpa dengan istilah itu, istilah malamatiyah. Wallahu a'lam bishawab. Ya, cukup itu aja yang boleh kita kongsikan. Saya kongsikan pada petang ini. Seterusnya istilah nomor 29 al-futuwah. InsyaAllah selepas isya atau selepas maghrib nantilah kita sambung balik insyaAllah. Ya, wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan. Mohon maaf atas kesilapan dan atas bahasa yang mungkin tak seberapa difahami sebab saya campur-campur. Saya pun masih baru belajar lagi bahasa Melayu nih. Masih campur-campur lagi. Mohon maaf lah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menajamkan kefahaman kita dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga zahir dan batin kita daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan Allah Subhanahu wa taala murka, dan semoga kita boleh mengambil ibrah dan mengambil hikmah serta pengajaran daripada apa yang berlaku pada seluruh umat manusia saat ini di seluruh dunia. Dan semoga kita semakin bertakwa, semakin cinta, semakin beriman, semakin rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dihimpun bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Demikian juga ibu dan ayah kita, anak dan istri kita dan keluarga kita secara am, dan juga kaum muslimin dan muslimat. Ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin shalihah bisirril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina ya alaihim waladhdallin. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.